dia website keren yang harus kamu tahu. Part 5. Kamu membutuhkan sound effect seperti ini. Kunjungi website yang satu ini. Follow dan save video ini agar kamu tidak lupa. Jadi nama websitenya yaitu myinstant.com. Di sini ada banyak pilihan sound effect yang sedang trending dan populer. Kamu juga bisa search sendiri atau pilih berdasarkan kategori. Sound effect-nya di sini biasa dipakai di video meme dan dipakai oleh konten kreator. Kalau mau download, caranya gampang dan gratis. Caranya tinggal klik judul sound effect-nya, terus klik download MP3. Audionya sudah bisa kamu gunakan untuk videomu. Jangan lupa share video ini jika bermanfaat. Silahkan komen untuk tips konten lainnya.